Mudah-mudahan nggak ada yang lewat. Yuk. 04. 07. 14. 15. 16. 17. Dari Medan. Niko dari Bengkulu. Dedi dari Bulian. Abe dari Pekanbaru. Terakhir, Buyo dari Lampung. Oke, sudah dapat juaranya Garuda Gantangan. Nusir dari dua Solo. Ada 3 ya. Oke. Nama burungnya siapa deh Bang? Jingo. Ujung Gendong. Bang, nama burungnya siapa Bang? Garuda. Juara berapa? 1. Dari mana? Dari Warung Pinti. Double winner ya? Double winner. Asik kali. Karena putus asa adalah orang-orang yang tidak. Bang, nama burungnya siapa nih? Dari mana? Dari mana? Dari mana? Elit Bisi ya? Siap. Ya. Oke, Batu Tirek. Halo guys, jangan lupa like and subscribe Anak Muda Channel. Oke, makasih. Satu lagi.
Surya Paloh. Kasihan deh lo.